Hi guys, yate Bolero Max pickup ase, etu 1.7 ton la ase, LX aru VXI te bi pai jabo. 9 feet trailer length, 10 feet trailer length la bi ase. Apuni kuntu lobole mon jai, lobole paribo. Color options bi white aru gold te thakibo. Etia etu delivery hoi jaise. Yate IMX technology ase. Features bhal bhal bishi ase. IMX technology tu apuni khan ke bujai dia nai koile apuni khan use kuribole olop diktar pabo. Apuni khan ke IMX technology ase na, gari tu kinibo ni pathai dibo, enia nokore. Hoile bi yate laga Apex Mahindra Dimapur showroom la staffs khan pra apuni khan ke login kuri dibo. IMX technology logote apuni khan mobile logote connect kuri dibo. Etu piche te login kura piche te kinika use kuribole lage aru benefits khan ki ki ase, etu khan sob apuni khan ke bhal para share kuri kena pathai. Home button bujai di ase. Enika na, enika ahibo. Suppose say like apni gari la live location sabole mon ase na, to apni duita way para paribo de. Yate dababo, etu apni la gari chassis number thakibo na, apni la etu gari la 8 digit chassis number thakibo. Yate para dababo. To etu mohan laga showroom la hi gari ase de. Etia Kohima Merima te ase etu gari. Okay, acha. Na? Acha. Nohoise koile, yate para nohoise koile mohan live track bi kuribo pare. Tracking live. Na? Kohima, hoi, Kohima la Merima la gari, Merima te ase etu gari tu na. Acha. Mohan la showroom la hi ase etu na. Acha, acha. Etu ase. Aro second tu apni driver management. Driver management te gusi kena say like apni driver assign kuribole mon ase na, to driver tu apni assign kuribo, tai laga say like yate plus sign te dababo, enter manually. Etu hoise driver la naam, date of birth, mobile number, second mobile number, email ID na, aro tai laga driver license, tai laga photo na, tai laga driver license la photo bi dhalibo paribo, aro tai laga photo bi dhalibo paribo na. Yate expiry date, tai laga driver license la expiry date tu yate dhali na save kuri dibo na. Aro second tu hoise apni consignment management na. Consignment management matlab apni say like kali kuntu jaga para ki saman uthai kena kuntu jaga te girabole ase, yate para dhalibo. Trip name, say like apni mas bukhi ase, fish na. Date, start date and time. Kali la date, kuntu time para shuru hobo na. Yate etu biche te location ahibo, kote para shuru kuribo, kote para uthabo, say like Burma Camp para uthabole ase apni na, aro end location supermarket te girabole ase, yate dhali dibo na. Etu biche add order te jabo, add order te ja biche gari la naam, add order te ja biche driver, kuntu driver ke apni assign kuribo na, etu driver ke apni assign kuribo paribo na. Etu biche te yate vehicle, etu apni la vehicle select kuribo, driver la naam yate dhalibo. Etu hoise note, ene mas loi jaise koi kena na, eneka dhala biche te yate save rakhi dibo. Kile mane, etu kile hoi ase, matlab, say like apni 1 saal, 2 saal piche te apni record sabole mon ase. Ami la gari tu utu date te kote jaisile, ki loi jaise, etu time te apni sabo pare, yate para na. Bishi bhal ase. Hoi. Reports te dabai kena. Apni la gari, yate na, all report, fleet utilization na. PDF file bi. Hoi, hoi, hoi. Apni la gari la chassis number select kuribo. Etu hoise done kuribo, from to to na, kuntu date para kuntu date tak. Yate dhala biche te PDF select kurina generate report to ahi jabo na. Aro second, aro thirdly etu ase ki vehicle document. Apni vehicle laga insurance hobi, pollution hobi, RC hobi, fitness hobi, apni physically bukhi kena na beraile bi hoi jabo. Yate hi upload kuribo paribo. Yate upload kurina ine save thaki jabo na. Etu ase. Aro lastly, vehicle monitoring koi etu ke na. Alert configuration. Geofence. Geofence tu matlab ki ase, apni supermarket area yate para dabai kena 200 meter to 50 kilometer tak apni ekta area set kuribo pare. De, etu area para gari tu bahar ulaise koile, apni ke notification ahi jabo. Bujise na? Acha, acha, bujise. Aro ekta ase overspeed. Driver khan tu bishi misa koi to na, ami tu aste cholai ase koi na. Yes, yes. To apni yate speed limit select kuro. 40 kilometer per hour to 70 kilometer per hour. Done rakhi dibo. To driver tu 70 kilometer per hour para speed jaise koile apni ke notification ahi jabo na. Aro engine idle, engine tu bon hoise na, na? Alright. Kiman minute karne bon hoise, 2 minutes to 10 minutes tak. 10 minutes pra bishi bon hoise koile apni ke notification ahi jabo. Okay. Na? Acha, acha, acha. Acha. Aro tel komti hoise koile bi apni ke notification ahi jabo na. Okay. Acha. Aro vehicle start, every start te apni ke notification ahibo. Yes, yes. Na? Okay. Aro vehicle stop, gari rukise koile apni ke bi notification ahibo na. Aro engine gorom hoise koile bi, engine high temperature. Engine tu over gorom, engine tu heating tu hobole ase. Hoi. Na? To overheated hoise koile bi apni ke notification ahibo. Device unplug. Itu matlab kunba para battery ulai dise. Battery la wire tu ulai dise. Alright. To itu la bi apni ke notification ahi jabo. Na? Aro apni paper upload kuribo to. Na? Okay. Itu la expiry date punchi bole hoise koile. Acha. Apni ke bi notification ahi jabo. Acha. Acha. Bas itu ase. Thank you so much. Thank you. Acha, bro, apni naam ki ase? Moi la naam Sao ase. Sao, apni kot para ahise? Moi Phek para ahise. Phek para ahise na? Acha, apni etia takhan para iMax Technology laga apni ke samjha tu, itu mane gari tu kote jaile bi through mobile para sob janibo paribo to apni. Gari kote ase ki nai na itu. Malik khan mon aram para ghor te buhibole karne he enika technology Mahindra khan para launch kura la ase. Acha. So apni itu technology para bhal para cholabi gari tu. Aro by chance kiba kibi diktar hoise koile bi showroom khan ke phone kuri na apni janai dibi. Sure, sure. Ena koise to thik ase. Thank you so much. Happy journey aro bhal para gari tu cholabi. Thank you. Congratulations. Thank you. So that's all with the video. Apni khan ke jodi itu video tu informative lagise koile, please do consider subscribing so that we will meet every day whenever I will be uploading a new video. Thank you.